Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, tersa ne'e enkontru ho Prezidente Konsellu Diretiva no kargu xefia sira iha Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP. Iha enkontru dahuluk tinan 2026 ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál husu ba Konsellu Diretivu no kargu xefia sira atu servisu másimu ho responsabilidade hodi fornese informasaun kualidade no sai média referénsia ba públiku. Ohin ha'u mai atu ko'alia kona-ba espésie de halo balansu saida maka Tatoli halo durante 2025, ne'ebé di'ak ona kontinua, ne'ebé iha karik naksalak ruma presiza atu hadi'a. Tanba ne'e ohin ha'u mai halo enkontru mós ho kargu xefia iha Tatoli nian, i ha'u mós husu iha 2026, Señór Primeiru-Ministru deklara 2026 tinan ba mudansa, i ha'u hein katak Tatoli mós ho avaliasaun ne'ebé Tatoli halo ba staff sira, ba rasik, kargu xefia rasik, karik naksalak ne'ebé iha, buat balun karik seidauk halo tuir papél Tatoli nian hanesan kanál ofisiál Estadu nian, presiza atu hadi'a iha 2026. Tinan 2026, tinan ba mudansa, Tatoli tenke presiza halo mudansa mós iha hahalok, iha hanoin. Liuliu iha prosesu halo kobertura, la'ós de'it iha Dili laran, mas mós iha munisípiu sira. I iha orsamentu 2026, Tatoli mós hetan aumentu orsamentu 100 mil ida atu halo rekrutamentu. I ohin ha'u husu ba prezidente ho vise-prezidente na'in-rua ho kargu xefia sira atu bele orsamentu ida-ne'e atu bele halo rekrutamentu ba munisípiu sira ne'ebé seidauk iha reprezentasaun ka korrespondente, atu bele iha 2026 bele rekruta tuir padraun ne'ebé iha, i tenke rekruta se bele por méritu. Katak hili jornalista ne'ebé korrespondente tuir méritu sira-nian. I mós prepara atu 2027 mai ita atu propoin, ita bele tau mós korrespondente Tatoli iha nasaun viziñu sira, hanesan Indonézia, Malázia, Austrália, atu nune'e informasaun internasionál sira ita bele hetan, i ita mós, ha'u mós husu ohin, Tatoli nia papél ida maka sai referénsia ba média sira, média nasionál ho média estranjeiru sira, ida-ne'e tenke la'o ho di'ak iha 2026, no Tatoli nia papél ida maka sai clearing house, katak halo klarifikasaun ba erru balun, notísias balun ke karik sala, iha sala ruma, i Tatoli nia papél ida maka hanesan clearing house, katak nia hadi'a buat erru balun ke sai atu bele fó informasaun ne'ebé kredivel, konfiavel ba iha públiku. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Diretiva Tatoli IP, Noemi Falcão, subliña, iha enkontru dahuluk ne'e SEKOM husu ba Tatoli atu kontinua nia papél estratéjiku hanesan média referénsia, mak kontribui no fornese konteúdu ne'ebé kredivel no konfiavel. Ida-ne'e enkontru dahuluk, enkontru iha tinan 2026, reuniaun entre Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho Ajénsia Notisioza Timor-Leste. I reuniaun ida la'o ho di'ak tebes, Sekretáriu Estadu fó hanoin lubuk ida ke loos duni, ami mós konsidera katak tinan ida-ne'e hanesan tinan mudansa. Entaun, durante ha'u mai iha ne'e tinan ida ona, i hanoin katak tinan ida-ne'e másimu, sufisiente para ita bele haree uma laran hotu, i ita haree ita-nia forsa sira hotu, forsa traballu, forsa orsamentu, ne'e hotu, ne'ebé hanoin katak iha tinan ida-ne'e ita sei halo duni mudansa ne'ebé mak di'ak, liuliu iha parte informasaun. Tatoli sei hatuur loloos ninia knaar, ninia vizaun ho misaun sira hotu ne'ebé mak hatuur iha estatutu. Atu nune'e bele serve informasaun ba públiku iha rai-laran, iha mós rai-liur. I ida-ne'e responsabilidade ne'ebé maka hanesan média estatál atu hala'o ho di'ak liután. Tatoli mós iha obrigasaun ida atu halo oinsá mak bele sai referénsia ba públiku. Durante ne'e Tatoli hala'o hela misaun ida-ne'e, i ita hakarak dehan iha tinan ida-ne'e ita fortifika liután, Tanba ita haree dezafiu ne'ebé maka agora iha ne'e maka mundu hasoru ne'e maka avansu teknolojia ne'ebé maka mosu mós dezinformasaun barak ne'ebé maka akontese iha rede sosiál buat sira-ne'e hotu. Entaun Tatoli iha knaar prinsipál ne'ebé maka atu serve di'ak liután informasaun ba públiku. Kolega sira hotu ne'ebé mak servisu iha redasaun, jornalista, editór sira hotu, ne'e mesak antigu de'it, ne'ebé maka ita hanoin dehan formasaun tenke kontinua nafatin, adaptasaun ba mundu mudansa teknolojia sira-ne'e tenke la'o nafatin, i ita hanoin dehan Tatoli tanba tenke sai hanesan referénsia ba públiku, entaun Tatoli reforsa maka'as liután iha kobertura sira ne'ebé maka ba investigativu, hanesan Primeiru-Ministru rasik husu ba média hotu-hotu iha Timor atu oinsá mak bele halo, fó informasaun ne'ebé maka loos i informasaun ne'ebé kredivel, informasaun ne'ebé mak bele influensia i informasaun ne'ebé mak fó husi parte pozitivu nian ba públiku. Tanba Tatoli hanesan referénsia ba públiku, ita hatene katak ita agora daudaun ne'e ho avansu mundu teknolojia ne'e, ita haree katak Google rasik mós fó rekoñesimentu katak Tatoli mak hanesan Tatoli nia produtu liuliu ko'alia kona-ba língua ANL, língua ofisiál ita-nian ne'e, Tatoli nia produtu mak barak liu iha ne'ebé mak fó sai iha online sira, iha website Tatoli nian, entaun Google rasik uza barak Tatoli nia língua, i mós agora tama fali tan ba AI, artificial intelligence mós barak maka, i ita haree katak ema barak maka aproveita ho di'ak tebes ita-nia mudansa sira-ne'e hotu, i aproveita ho di'ak tebes tradusaun sira iha língua ida ba língua seluk, i ba língua Tetun, Tatoli nia produtu maka fó ajuda maka'as iha ne'ebá. Hafoin enkontru, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál akompaña husi Prezidente Konsellu Diretiva no kargu xefia sira, hala'o observasaun mós ba konstrusaun Sentru Formasaun Tatoli, ne'ebé kaer husi kompañia Leldu Rodrigues Unipessoal LDA, orsamentu 165.000 no durasaun ba konstrusaun fulan 6.